Bagumyabanga, bakenyerarugamba, mbonerakure, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD. Umugambi wacu CNDD-FDD muri iyi myaka 5 umaze urongoye Uburundi ku nshuro igira kabiri, warakoze birashimwa. Mu mwaka w'2012 umugambi wacu CNDD-FDD waratunganije ikoraniro kaminuza ryashyizeho indongozi z'umugambwe. Gushika ubu inzego zawo zikaba zikorana neza, kuva mu nama nshingiro gushika ku buserukizi bukuru bw'umugambwe. Abagumyabanga mu ntara zose no mu makomine bariyubakiye ingoro z'umugambwe ziteye igomwe. None ubu indongozi zikaba zifise aho zikorera zitabanje gusembera. Ibyo bigatera iteka umugambwe wacu CNDD-FDD. Na kare barayamaze mu Kirundi bati: "Gira huba wubahwe." Mudukundire rero tubacire ku mayange bimwe bimwe mu bikuru bikuru byaranguwe n'umugambi CNDD-FDD. Mukuru rya porogaramu y'umugambi CNDD-FDD mu mwaka w'2010 kwari ugukangurira Abarundi bose ibikorwa mu ntumbero yo kugwiza umwimbu, kugira ngo buri munyagihugu ashobore gushikira adatamye ibyankenerwa mu buzima bwa misi yose. Iyo porogaramu ikaba yari yubakiye ku nkingi nkuru nkuru zikurikira: amahoro, umutekano, ubutungane kuri bose, intwari ibereye, iterambere rirama kandi ridakumira, imigenderanire, amagara meza, gutwara ibintu n'abantu, iterambere ry'ibisagara, n'ibindi n'ibindi. Muri iyi myaka 5 irangiye, dusubiye kwiyongera intsinzi. Leta ikomoka ku mugambi CNDD-FDD yarashoboye gukora byinshi cyane nk'uko byari byaremerewe Abarundi mu myiyamamazo y'amatora ya 2010, ariko n'intambamyi ntizabuze. Ngibi ibyashyitsweko bikuru bikuru. Mu gisata kijanye n'amahoro n'umutekano, ubutungane kuri bose, ihangiro nyamukuru kwari gukinga no kurwanya ibyo byose bishobora kuba inkomoko y'umutekano muke aho bituruka hose. Leta ikomoka ku mugambi CNDD-FDD yaragwanije ubukozi bw'ikibi, yongera irabandanya umugambi wo gukura ibigwanisho mu gihugu no kubyaka ababifise batabifitiye uburenganzira. Ibigwanisho bitari bike by'ubwoko butandukanye byarafashwe n'inzego zijejwe umutekano, ibindi navyo birasubizwa n'abenegihugu ku gushaka kwabo. Inzego z'umutekano zarabandanije zugururirwa Abarundi bose, haranagurwa n'igisata c'ubucamanza. Iyindi migambi yo kubumbatira amahoro n'umutekano yarafashwe, ku buryo n'abagiye baragerageza gutoba amahoro n'umutekano bagiye barateshwa ataco baronona. Aha twotanga akarorero ka hafi, aho abansi b'Uburundi mu mpera y'umwaka uheze bateye igihugu bazananye mu gihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakinjira mu ntara ya Cibitoke mu makomine ya Murwi na Bukinanyana. Inzego zijejwe umutekano zikaba zaciye zibavugutira umuti byihuta, zikabatesha ata vyinshi baronona. Tuboneyeho akaryo ko gusubira gukeza abajejwe umutekano bakoze birashimwa ico gikorwa, eka mbere n'abenegihugu badomye urutoki kuri abo bansi mu kwerekana aho binyegeje, nabo nyene turabakeje, turabashimiye, kuko bumvise umugambi wo gukomeza amahoro babicishije muri ya nyabune: abajejwe umutekano, abajejwe intwaro, abajejwe ubutungane n'abenegihugu. Harabaye kandi n'amasekeza menshi. Ahimiriza abenegihugu kurwanya amabi akorerwa abakenyezi n'abigeme hamwe n'abana. Harashinzwe sentare idasanzwe ijejwe guca imanza zijanye n'amatati y'amatongo n'ayandi matungo. Mu makomine amwamwe naho hakaba harashinzwe ibiro bijejwe kwandika amatongo. Harashinzwe n'urwego rw'umuhuza w'Abarundi, harashingwa n'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka ka zina muntu, mbere hakaba haheruka gushingwa umugwi wo kuvugana ukuri no kurekuriranira hamwe no kunywanisha Abarundi, bita CVR mu Gifaransa. Bagumyabanga, bakenyerarugamba, Mbonerakure, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, mu gisata c'iterambere ry'uburimyi n'ubworozi, gukingira ibidukikije n'isi ndimwa, harakozwe ibitari bike nk'uko tubisanga mu gatabo kasohotse kavyerekana. Umwimbu w'ibiterwa mbumbarugo wariyongereye bimwe biboneka, imiti y'ibitungwa n'ibiterwa n'umwavu w'ikizungu birashikira abenegihugu, ibigazi vyimbuka kandi vyera kare byaratewe ku bwinshi mu kiyaya ca Rumonge hamwe n'ahandi, bisubirizwa imbuto yahoraho kandi byaboneka ko iriko iratituka. Ibiti vyinshi byaratewe mu ntumbero yo gukingira isi n'ibidukikije. Amatoni atari make y'ikawa n'icayi yarashowe mu mahanga. Bagumyabanga, bakenyerarugamba, Mbonerakure, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, mu gisata c'iterambere ry'amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka, ihangiro nyamukuru kwari guteza imbere ubushakashatsi no kwimba ubutare kugira ico gisata kigira ico gitereye mu kwinjiriza igihugu amafaranga y'agaciro. Iyindi ntumbero kwari ukugwiza no kongereza umuyagankuba kugira ngo ico gisata gisahirize mu iterambere ry'igihugu. Ingomero nshasha z'umuyagankuba ubu ziriko zirubakwa, kuko murazi ko ingomero zifata umwanya munini mu kuzubaka. Umuyagankuba uturutse ku mishwarara y'izuba warabonetse ahatari hake. Hari n'izindi ngomero mpuzakarere zimirije kubakwa kandi zikazofasha kuko zizorahurira n'Uburundi. Mu bijanye n'inyubako be n'amabarabara, hariho amabarabara mashasha ya kaburimbo yubatswe. Aha twovuga nk'ibarabara rya Bubanza-Ndora, Gitega Ngozi, Cankuzo Muyinga, eka n'ayandi mabarabara yubatswe hirya no hino mu gihugu. Bagumyabanga, bakenyerarugamba, Mbonerakure, inshuti z'umugambi wacu CNDD-FDD, mu gisata c'imico kama, inkino, kwinezereza, inyubako z'ibibuga vy'inkino zarabandanije kubakwa. Uburundi bwatahukanye udushimwe tubiri mu mahiganwa ndangakaranga mpuzamakungu. Ingoma z'Uburundi zarashizwe ku rutonde rw'itunga rikingiwe ku isi, ivyo navyo bikaba bikorwa na rya shirahamwe UNESCO. Ivyo bikaba vyabaye inyuma y'imyaka myinshi y'umwihwezo. Icatumye ibintu bigenda neza nuko leta ikomoka mu mugambi CNDD-FDD yakoze uko ishoboye kugira amahoro n'umutekano bishobore gukwira mu gihugu, maze abantu baja ku kivi. Abanyagihugu na cane cane abagumyabanga baritabiriye akamo na ntaryo baba batera kugira ngo bashobore kwitabira ibikorwa, maze iby'imigumuko babishyira ku ruhande. Umugambwe CNDD-FDD wagumye uhagaze neza muri politiki hamwe no ku rubuga. Wabandanije ushinga imizi naho abakeba bagumye batega imitego kugira ngo igihugu kigwe mu kaga.